Pamirsa Dinas Pertanian Distan Kabupaten Tabanan ngelintangin bidang peternakan. Saya ninjapang pangupaya untuk masang airtag sampi duen krame. Rau makin sampi sane sampun kepasangin airtag wenten langkungan limang talian ring samian kecamatan. Nanging pemargin nyane durung 100% saking kewentenan nyane. Kepala Bidang Peternakan dan Kesehatan Hewan Dinas Pertanian Tabanan, Gede Eka Parta Aryana Mausang, indik panglimbakan airtag sampi puniki kekawitin daweg pengawit warsani mangkin saha program inucap kantun memargi kantos mangkin. Sampi sanik kepasangin airtag puniki sadurung nyani sampun mevaksin penyakit mulut dan kuku PMK. Airtag puniki madue barcode saning ranjing ring aplikasi medaging vaksinasi PMK identitas data sanin wenang sampi GPS sanes sapisanan nyihnayang genah sampai inucap. Ringgala pungkuran fitur aplikasi puniki pacang sayan kawawahin rumasuk medaging data kesehatan hewan. Rahumangkin ring panglimbakan airtag sampai inucap sampun dados kebijakan ring perdagangan sampai antar pulau saha peternak nenten kakeniang prebeu utawi gratis. Wantah peternak muatang galah antuk ngantos sanggiliran santukan akeh sani patut keayahin. Sani mangkin panglimbakan airtag sampi ring Kabupaten Tabanan sampun memarki langkungan limang talian ukud saking kuentenan langkungan 3 talian kuentenan sampi sawawengkon Kabupaten Tabanan. Manik bisnis Bali nguningayang.